بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Yekrêziyê da bereket, biratiyê da rehmet heye. Gelî Musulmanan! Ayeta min xwend tê de Xwedayê jorîn difermê bi ya Xwedê û qasidê wî bikin, bi hev de nekevin, hûn ê qels bin, hêz û quweta we dê here, zora we yê bişikê, sebirdar bin, Xwedê bi sebirdaran re ye. Hedîsa ku min xwend tê de qasidê Xweda difermê têkiliya xwe ji hev û di nebirin. Pişta xwe bi hev de nekin, ji hev danegrin, ji hev çavtengiyê nekin, gelî bendeyê Xweda ji hev re bibin bira. Gelî misilmanan! Yek ji wan nirxê ku cenabê pêxember bi me daye hînkirin biratî ye. Ev biratiya, biratiya îmanê ye ku zimanên cuda, rengên cihê li dora heman baweriyê kom dike. Bingeha vê biratiyê de bendetiya ji Xweda re û şiûra ummetbûna ji Hezretê Muhemed Mistefa re heye. Di vê biratiyê de yekrêzî, embûn, têkoşîna bona hêzdariyê û qudretmendiyê heye. Tê de doza ez û tu xwe ser hev re girtin, dîtin tune. Di vê biratiyê de tevgera bi yekdestî û yekrêzî heye. Ji hevdaketin û parçebûn tune. Di vê biratiyê de xisletên rindên wek mihebet û merhemet û lihevparvekirin û alîkarbûnê hene. Ji hevdagirtin û qarandin û tundrewî û dijminatî tune. Gelî misilmanan! Hişmendiya biratiya hanê ya ku hêza xwe ji îmanê distîne, quweta xwe ji îmanê distîne, her ew e hemî ew qernan de em wek netew ragirtine. Mezinê me yê ku ji dil û can bawerî bi ayeta Eger bawermend bin hûn ê bi serkevin hanîne, li çarnikalê cîhanê li hemberî neyarê heq û heqîqetê rawestiyane, erdnîgariya hanê ku bi xwîna çendîn şehîdan geriyaye cîh û warê îman û Quranê, ha bi rihê vê biratiyê va ew ê heta bi qiyametê her dê werbimîne. Gelî misilmanan! Xwedayê Jorîn di Qur'ana pîroz de difermê, Gelî îmandaran! Eger hûn ji dînê Xweda re bibin alîkar, Xweda jî bibe alîkarê we û lingê we dê mehkem bike. Mezinê me ku îlhama xwe ji vê ayetê hildane, seranserê ew hinde qernan de elemdariya Îslamê kirine, di xizmeta beşeriyetê de bûne. Timî li hemberî zaliman bûne û pişta mezlûman kirine. Hemîşe, timî, têkoşîne da ku edalet û dadperweriyê li cîhanê belav kin. Em jî heyanî li ser vê şopê bin, dê Xweda bibe alîkarê me û yê bêkes û ê bêkes û kar nehêle. Mezinê me ku zexm xwe bi ayeta Înnemel mu'mînûne îxwe, bes îmandar biran e, girtine, hemî zehmetî ser ve hanîne, dev ji can û cananê xwe berdane, lê bi huskî xaka xwe bernedane, nehiştine destê nemerdan û nemehreman li mebedê me bikeve. Em heyanî li ser hişmendiya yekdestiyê û yekrêziyê bin, banga Muhemmedî hey û hey dê li ezmanê welatê me yê bihiştasa olan bide û ala Îslamê her dê li ba be. Gelî misilmanan! Ew rihê biratiyê ku me ji cenabê pêxember hîn kiriye, ji bavkalê xwe mîras hildaye, nehêlin tu gotin û tu reftarek ziyanê bide wî rihî. Ew em qewmê misilmanê ku xwedanê yek dîrokekî ne, xwedanê yek îdealkî ne, ew cuda ew cudatiyê me yê ku hene, wan ji xwe re bigerînin wesîla zengîniyê. Xîret bikin bona serxwebûn û paşeroja xwe, nifşên zanayên xwî pak perwerde bikin. Nirxên xwe yên netewî û menewî ku em bi xêra wan li qama xwe ne lê miqate bin. Bi vê munasebetê ve şehîdê de'w û doza heq ku bi canê xwe ve ev cîh û warana emanetê me kirine, xaziyê ku çûne warê axîretê bi rehmet û bi minet yad dikin. Xaziyê ku hê li qeyda jiyanê ne ji wan re jî tenduristî û aramê daxwaz dikin. Heq Teala yekrêzî û yekdestiya me berxwedar ke, dîn û dewleta me li ser îman û Quranê payîdar ke. Ela inne ehsenel kelami we ebleğen nizam kelamullahil melikil ezîzil ellam kema qalallahu tebareke we teala fil kelam we îzâ quri'el Qur'anu festemi'û lehu we ensitû leallekum turhamûn. وقال النبي صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له استغفر الله العظيم واتوب اليه واستغفر الله لي ولكم التوفيق.